Assammik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angunniuttut maannakkut malinnaaffigalugit aallarteqqippugut. Ukua qasersunik qaqortortalinnik kiatillit tassaapput Mexicomiut, tungujortunik kiatillit USA ippassaq kalaallinut ajugaasut unammissallugit piareerput. Uku unammisut aallartippallaartinnagit oqaluttualaarsinnaavarput VM-imut angunniuttoqarneranut atatillugu unammersuarnermi ataatsimiissaliap siulittaasua Kurt Lauritsen oqaloqatigeqqammerparput. Kurt Lauritsenip nassuiaataa imaappoq: USA uani unamminermi ajugaassappat taavalu aqagu kalaallit Mexicomut ajugaallutik sisamanngorpat kalaallit finalissapput. Kisiannili uani Mexico ajugaassagaluarpat pissutsit Mexicop finale qulakkiissavaa, kalaallit USA-lu pointeqatigiilissagaluarunik indbyrdes kamp tassa imminnut unammisimanerat apeqqutaalertussaammat USA inissisimalluarnerussalluni. Taamaattumik uani unamminermi USA ajugaanissaa neriuutigiinnartariaqarparput. Kisiannili aamma periarfissaq alla tassaavoq uku unammilersut naligiiginnariataassagaluarpata, unammersuarnermi pingasunik pointillit arlalinngoriaannaapput. Tassa imaappoq unamminerup aatsaaginnaq naammassisup kingorna kalaallit ataatsimik pointinnapput, aamma Cuba ataatsimik pointinnappoq. Tassa imaappoq Cubakkut USA-llu aqagu unamminissaat aamma pissanganartorujussuusinnaalluni, taamaattumik pointitigut naligeeqqatileriataassagaluarpata tamanna aamma pissanganartorujussuusinnaavoq. Kisianni kalaallit periarfissagissaarnerussapput USA uani unamminermi aallartilersumi Mexicomut ajugaappat, taavalu aamma pinngitsooratik kalaallit aqagu Mexicomut ajugaasariaqarlutik. Taamaappoq tassa pissanganartorujussuarmik aamma una unammineq aatsaannguartuulli aamma ingerlanneqarnissaa ilimanarsinnaavoq, tassami ippassaq uku tamarmik ajugaanikuupput, USA kalaallinut ajugaasoq isiginnaarparput, aamma Mexico Cubamut aatsaannguaq unammisatsinnut aamma ajugaasut aamma isiginnaarparput. Ippassaq taamaammat nuannerunartorujussuaq aamma uuma unamminerup malinnaaffiginissaa. Amerikamiut inuiattut erinarsuutaat siulliullugu maannakkut tappinneqalerpoq. USA-p Ahora escucharemos el himno de México. Atorneqareermat Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat appinneqalerpoq. Los árbitros que oficiarán este partido, Reimel Reyes y Ale- Unammisussat imminnut ilassereeriarmata tassa maannakkut unammineq aallartissinnaavoq. Kisianni eqqumiiginarsinnaasoq uani unamminermiippoq. Tassa uani unamminermi dommeriusussat, una unammineq kikkut finalimut anngukkumaarsinnaanissaannut aalajangiisorujussuusussaavoq. Taamaattumik aamma eqqarsariaallannarpoq dommerit Mexicomiuupput. Taamaappoq, taanna eqqumiilaartorujussuuvoq. Taamatut nalinginnaasuunersoq. Kisianni immaqa Europamiissimasuuppat, qularnanngilaq taamaattoqarsimanavianngikkaluarpoq. Neriunniarta dommerit aalajangiisarnerat unamminerup qanoq ingerlajumaarnissaanut sunniuteqarnavianngitsoq. Kisianni unammineq naligiiffiusorujussuulluni minutsini marlunni anisitsinni straffit nalorninarsinnaasut imaluunniit unamminerup pikkunarsoruttornerani takkussulissappata taannartaa eqqarsarnarsinnaagami. Neriuppugulli una akisussaaffitsik akisussaassuseqarluartumik ukua dommeriusut naammassiumaaraat Eric Belmonte aamma Juan Cuba Mexicominngaanneersut uani dommeriussapput. Ippassartut aamma qularnanngilaq aamma malunnarpoq innuteqqippoq Mexicomi unammileriarmat aputoorujussuussallutik isiginnaartut aamma. USA siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Ippassaq kalaallinut unamminerminni saassussineq immaqa amerlanerpaaq taava taama oqarsinnaavunga, USA isertitsisarpoq. Saassussiniarnermi periarfissarsiorniarnermini kalaallinut ippassaq periarfissarsilluaqattaartorujussuupput. Aammalu uani siulleq isertillugu Ian Hütter isertitsisoralugu. Tassa eqqaaqqiinnarsinnaavarput kalaallit finalimut angussinnaanissaat eqqarsaatigalugu USA-p uani unamminermi Mexicomut ajugaanissaa neriuutigisariaqarparput. Taavalu taama pisoqassappat kalaallit aqagu Mexicomut ajugaassagunik finalimut angutissapput. Kisianni takoriartigu una minutsit 30 marloriarlugit unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Tassa taamaappoq. Taamaammat Amerikamiut aallartilluarnerat qujanarpoq. Tusoqila. Arsarluataartorujussuuaa. Tassa aamma arsarluartorujussuugami taanna. Tassa Amerikamiut arsariaasiat aamma oqarsinnaavoq, Europamiunut assingusorujussuanngornikuuvoq imatut siornatigut, makku Amerika Qiterlermiut Kujallermiullu arsariaasianut qaninnerunikuulluni uani unammersuarnermi malunnarpoq. Immaqa aamma uku Europamiittoriarmata tamapajaamik arsariaasiat Europamiunut qaninnerarsuanngorsimavoq. USA-p arsartuusaartut USA-mi assammik arsartartut tuffiata paasissutissat avammut siammarternikuusaat ajoqutaralugit anguniuteqataasuni ukunani ataasiinnaannguatsiarpoq USA-mi. Ja. Qaangeqarpoq. Uku sinneri tamarmik Europami, Spaniami, Tysklandimi, Danmarkimi, Sverigemilu unammisartuupput. Mexicomiut isertitsipput. Assut aamma timersortarfiat nippaat paqqissimavoq. Ippassaq eqqaasarpoq aamma tassa taanna Mexicomi assersuinerminni imminut suleqatigilluartartorujussuupput aamma uani. Immitsinnagulu. Ja. Assersuinertik. Kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugu qujanartumik. Eqqaaqqissinnaarput unammineq aatsaaginnaq naammassisoq. Kalaallit aamma Cuba unamminerat naligiinnarfiuvoq, tamarmik 27-raarput. Muminnermi Cuba 14-eraaqqalluni siuaqqavoq, kalaallit 12-eraartut. Unammineq naammassilluinnalersoq kalaallit målinik marlunnik siuarnissaminnik periarfissarsigaluartut. Nalittuinnarmi marlunnik Cuba isertitsimmat unammineq naligiinnarfiuvoq. Taamaalilluni tummaqqammat. Isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Amerikamiut assersuinerat tulanngasoqarnerujussuuvoq Mexicomiut naleqqiullugu 6-0-imik tulallutik immaqa oqarsinnaavagut uku angisoorsuugami qeqqaniittut talitik parasiinissamut piareeqqatillugit atornerujussuugaat assersuineq. Målimiittuat ippassaq aamma arsarluartorujussuuvoq. Uanilu assiinami Danny Ingram, Norgemi unammisartuusoq. Maannakkut isersimaqqaartinneqarpoq ippassaq unamminermi isersimasoq, Paul Mikulski arsarluartorujussuuvoq. Mexicomiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Aamma uani unammiffissaq eqqarsaatigalugu qatsingatsiartumiinnera Mexicomiunut iluaqutaaniartussaavoq, tassa 2200 meterimik qatsissusilimmi unammigamik imaappoq. Amerikamiut immaqa sungiusimannginnerugaat Mexicomiuninngaanniit taamatut silaanni. Tunniulluataarneqartorujussuuvoq. Aammalumi isertitsinerup tamanna kiuneqarluni USA ungasoraarpoq. Målimiittuat ippassaq aamma taanna isersimasuusoq siumut tunniussilluaqattaartupilorujussuuvoq kalaallinut unammineranni. Aamma una maannakkut isersimaqqaartinneqartoq Danny Ingram tunniussilluataalaavippoq. Tassa aqagu kalaallit Mexico unamminerunakkit kingulliussaapput, nukkuliiluan imaappoq. Nalunngereertussaavaat unammineq siulleq qanoq anersaqarfigisimanersoq taamaammat. Suu. Suna piumasaqaataanersoq qujanartumik nalunngereertussaavaat. Uani USA ajugaassappat aqagumut piumasaqaatassaq ataasiinnaavoq Mexicomut ajugaanissaq. Ja. Finalimut anguniassappata kalaallit. Takussavarput uani unamminermi USA-p sungiusaasuata misilittagaqarluartuunera Robert Hedin, Skandinaviami assammi arsarnermi aallussingaatsiarnikuusoq USA-mi maannakkut una tamakkerlugu sungiusaasuaa. Sitseraluarput. Juutsinngilaat Amerikamiut. Mexicomiut aamma siuariaallassimapput, ukiuni siuliini takutittagaat aammalu angusaqasartagaat najoqqutaassagutsigit, unammisaminnut ajorsaqattaartarnikuupput VM-imut atatillugu anguniuttoqarnerani. Taamatut unammisarnerminni. Mexicomiut aamma isertitsipput, taamaasilluni unammisut tamarmik peqasoraarlutik malugilerput. Strafferlutillu isertitseriartussanngorput, tamannalu aamma minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartinneqarpoq isertitserilernerani sanimut dommeriarsimanera pissutigalugu minutsini marlunni anisitaatinneqarpoq. Ricardo Sacco, Mexico Paulian maannakkut isertinneqarpoq. Takannalu USA-minngaanniit strafferluni isertitseriassaaq Ty Reed, Flensburg Handewittimi unammisartuusoq. Aammalumi isertillugu. Amerikamiut siuarput sisamaraarlutik, Mexicomiut pingasoraartut. Tassa kalaallit Mexicomut 2016-imi ajugaallualaavinnikuupput 36-24. Aamma taamanikkut Mexico nunanut allanut anguniuteqataasuni sanilliulluni kinguarsimangaatsiarnikuuvoq. Ja. Kisianni taamaattut pitsanngoriallassimaqaat. Aamma ippassaq unammisatik Cuba aatsaarsuaq ajugaaffiunerpaat. Ja. Unammineq. Takalaarpoq. Suu, takassaqqajaavoq. USA målinik arlalialunni siuarsinnaaguni eqqissiallaatigisinnaavat, kisianni aamma soorunami nalunngilluarpaat unammiffimmi atugassarititaasut pissutigalugit arpasaqattaarujussuarnerarsaartariaqarlutik. Ja, tassami. Maannali målinik marlunnik siuarput isertitsisoralugu Abu Fofana. Tassami ippassaq takuuk Mexicomiut muminnermi målerpaalunnik kinguaqqagaluarlutik aamma tunniutiinnarnatik ingerlaannaramik aamma immikkoortup aappaani Cubamut ajugaallualaavipput. Imaassinnaavoq aamma tassani taanna qatsissumiinnerat arlaatigut aamma patsisaaqataasoq. Suu, unamminerit naammassiartarnerat kalaallit unamminerit Cuba unikaallattorujussuuvoq. Periarfissarpaaluit kalaallit tunngitsooqattaaramikkit una Mexicomiut titarnerup killinganiittuat nikuttuukkasiugunarpoq. Ajuallaanngikkaluarluni. Suu. Sillajaarujussuugami nikuttapasittorujussuuvoq paariuminaappasilluni. Uanga taanna kalaallit piareersarnerminni qaanngitsoornaviarunanngilat. Suu. Inuk Olsenip aqagu. Ja. Unammillerluartariaqarpaa. Kisianni aamma Inuk Olsen nalunngilarput nukittorujussuusoq. Pissereersoq ajanneqarmat minutsini marlunni anisitaanermut tamanna kinguneqartinneqarpoq. Tassa aamma malittarisassat taamatut tassami sukaammineqarnikuupput unammisartut illersorniarlugit pissereerneranni sakkortuumik ajatsinerit imaluunniit sanimut ajassinerit kinguneqartinneqartarput sakkortusisaat najoqqutaralugu. Aamma taanna ippassaq eqqaasarput målimiittoq niaqoritigut eqqorneqarpoq nikikkaluarpalluunniit aasaruminngaanniit nutaarallartipput aamma taanna allanngorutaasassaavoq. USA målimik marlummut maannakkut siuarsimalerpoq. Iserteqarpoq. Siulleq iluatsinngitsuutsiaruaraluaraat illuatungaaninngaanniit iluatsippaat. Ippassaq unammineq najoqqutarissagutsigu Mexico målinik arlalialunnilluunniit kinguaraluarpat USA-mi qulakkeerinninnerput isigineqarsinnaanavianngilaq. Numereernermi ippassarpisoq aamma Cubap imaluunniit Mexicomiut arsartuisa eqqaamalluarsinnaassavaat. Kinguaqqagaluarluni angummateqqittoqarsinnaasoq. Aamma inissillualaavippaat. Assut taanna saamittaat isaatitsillualaavittarpoq. Målimiittuat nuannaartarpoq. Aamma assiilluaqattaartarami. Isiginnaartut aamma nuannaarpaluppaat. Suu. Illuatungaaninngaanniit aamma assinik takusaqarusunnalaartarpoq qanoq. Suu. Isiginnaartoqartiginersoq uani assiliivik inisseqqaami takusinnaanatigit. Ala. Målimiittuusoq. Aamma kisianni USA målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Marco kiiarsimanini peqqissimissutigilaarpaa tassani. Aamma neriussaavoq uani unamminermi nalunaaqutaq takutinneqalaarnerussasoq. Suu, tassa Mexicomut kalaallit unammeritsiarneranni Mexicomut attaveqaratta eqqarsuutigivarput aaqqissuisunut qaatigilaarsinnaaneraat nalunaaqutaq assiliisut inissillattaanerussavaa. USA aamma isertitseqqippoq. Taama måli pingasunnaannakkut siuarsimalerluni. Kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugu ajunngeqaaq. Tassa taamaappoq. Aamma aajuku takusinnaavugut kalaallit issiapput natermi paani silataani malinnaallutik. Qujanaqa Cubap isertitsigaluarnera kingullerpaaq atortussaatinneqanngimmat. Taanna atortussaatinneqarsimasuuppat kalaallit periarfissaarussimassagaluarput finalimut angunnissaminnik. 8-5. Sumut. Nuanneqarpoq. Målimit assut sukataarput illuanilu. 9-5. Amerikamiut. Tassa aamma eqqaasatsitut Amerikamiut malunnarput siuariangaatsiarsimasut. Suu. Aammalu arsartui anillutik. Team timeout Mexico. Piumasarivaat kingullermik takusinnaasagut malillugit, ippassaq unammineq eqqaassanngikkaanni kalaallit 2016-imi Amerikamiut kingullermik naapinnikuuaat tassani Pan Amimi femmimi ottemut inissinniunnermi. Tassani kalaallit 37-raarlutik ajugaanikuupput, USA 30-raartoq. Suu. Muminnermi tamarmik 14-eraarsimallutik. Immikkoortup aappaani 23-16 kalaallinut. Aajuku tassa Mexicomiut uani målini sisamani kinguarnertik aaqqiiviginiarlugu team timeouterput. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat. Unammisut piareeqquneqarput. Aqaguami kalaallit unamminissaanni nakkutigeqqissaamissi ilagisariaqarpaat arsartut paarlaanneranni kunuersaaqqissaarnissaq, ullumikkut kalaallit Cubamut unammineranni arlaleriarluni tamanna kukkussutigineqartarmat minutsini marlunni anistaanermi kinguneqartarluni, taamaattumik taanna aqagu aamma piareersarniffigeqqissaarneqartariaqarpoq. Aqagu USA aamma Cuba nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput. Taava kalaallit una unammineq qanoq naammassiumaarnersoq apeqqutaatillugu kikkut finalemi unammisuumaarnissaannut aalajangiisorujussuarmik Mexicomut unammissapput. Amerikamiut kontra. Målini tallimanik maannakkut siuarsimalerput. Nummer 33, Sam Patterson. Isertitsisoralugu. Amerikamiut assersuilluaqattaramik. Uani unamminermi immikkoortut siullermi tamanna atorluaqattaarpaat illuanut saassusseriasaaqattaarlutik. Taava tassa uani unamminermi USA Mexicomut ajugaassappat pinngitsoorani ajugaanissaq kalaallinut aqagu piumasaqaataavoq. Naligiinnarneq naammanngilaq. Ja. Aqagu. Aamma. Pointit eqqarsaatigalugit ippassaq Mexico Cubamut ajugaanermigut pointinik marlunnik pissarsinikuuvoq. Kalaallit maannamut ataasiinnarnik pointinneqqapput. Mexicomiut straffemik isertitamik arfinilissaa isertippaat. Amerikamiut quleraqqapput siuaqqallutik. USA aamma isertitseqqippoq. Uimmissumik sukkasuumik tuniorakkami. Suu. Taanna ippassaq aamma arlaleriarlugu takusaqattaarparput. Qallunaatut oppressimik taasagaat, arsarfiup sanimut silissusaa atorluarlugu suatungerpiaani arsaq sukkasuumik ingerlateriaraangamikku suatungerpiaaniittut taakku isertitseriallaqqipput aamma USA aparsartui. Aamma. Suliassartik nalunngereerpasippaat. Aappa, taamaattumik nalunaaqutaq unammineq nutsillatsialaarlugu aallarterisoqassaaq. Pissanganarsimalaaraluaratta tammarit Mexicomiuummata qanoq arlaatigut uagut unamminermi sunniutilimmi pisoqaratta, kisianni aamma maannamut imatut nalorninartumik. Ja. Pisoqarnikuunnginnami una unammineq. Imatut tassa apeqqusernersinnaasumik. Ja. Pisoqanngilaq. Kisianni una unammineq sioqqullugu taanna eqqarsariallannarpoq. Kikkut finalimut Anngukkumaarsinnaanissaanut unamminermi aalajangiisorujussuarmik Mexicomiut dommereqarneq. Unammikkamiuk assillualaarikkanik. Aningaatsiartorsuugami. Ja. Appakaalluarikkaluarpoq Mexicomiut. USA siuariartortuarsinnarpoq. Ja. Tamanna ajorinnilluinnarparput. Kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugit. Illersuinngikkaluarpugut. Suu. Kisianni. Illersuinngikkaluarpugut kisianni illersoqaagut. Ja. Qalimarluarpoq Amerikamiut, Mexicomiut arfinileqartut. Arsaq attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Mexico arsamik aallartitsissaaq. Nalugaluarparput Mexicomiut qasujaassutsimikkut qanoq inissisimalluartiginersut. Kisianni ippassaq aamma Cubamut unammineq nukipparujussuarnik Mexicomiunut atuiffiunikuuvoq. Ippassaq USA-p kalaallinut unamminermini isertitseriarnissaanut periarfissat ajornannginnaaqattaarai qaatigisariaqarpoq. Taamaattumik kikkut assaroortitaanerusimanerat nalilerniarsarissagutsigu. Ja. Mexico ippassaq assaroorujussuarnikuuvoq. Qaluarma taanna tassa taamatut inisseqqanerani assiutaalaarluni. Amerikamiut arsaq pissarsiareqqippaat, målimiittuat aamma assiilluaqqikkami. Danny Ingram ullumikkut isersimaqqaartinneqarpoq. Taanna Norgemi unammisartuuvoq. Målimiittullu aappaa Ungarnimi. Aap. Ukkaat assiilluataarpoq assut. Ja. Kisianni minutsinni marlunnik anisitsisoqarpoq. Taamaattumik tamanna straffiusussaarpasippoq. Ja, ilumut appakaanniarnerani tiguamiuk. Ty Reed, maannamut strafferluni isertitseriartuusartoq. Takannaasiit iserpoq. Aamma målimiittuusoq attoqqillakkaluarpaa kisiannili iserpoq. 13-6. Målit nikingassutaasut ikinnerusuuppata immaqa pissangaqqajaannarnerusimasinnaavoq, kisianni målinik taamani amerlatigisunik siuaqqaneq USA-p aqussinnaalluarpasippaa arsartut pingaarutillit qasuersaartillattaasinnaagunigit kalaallit periarfissaat eqqarsaatigalugit taanna inissisimaffik ajunngilaq. Qaaqqiinnarsinnaavarput USA Mexicomut uani unamminermi ajugaassappat, aqagulu kalaallit Mexicomut ajugaasinnaagunik kalaallit finalimut angutissammata, angussinnaammata finalimi USA unammisinnaallugu. Katuut takoriartigit unamminerit tulliuttut qanoq naammassisaqarfigiumaarnersut. Ullumikkut una titarnerup killinganiittoq unassartitaanerungaatsiarpoq. Suu. Cubamiunut unamminermi. Aamma. Ippassaq takutitaaneq eqqutaralugu USA arsartuisa sungiusaasuataluni aamma maluginiarsimanngitsoornavianngilaat. Aamma. Aamma eqqartorpaat siussanersoq. Qatinngilaarallassapput. Attoqqusaannaarnikuugamik sinaaninngaanniit arpattunut taamaammat. Attortaramik Mexicomiut aamma aappaluttumik nittaavigineqarpoq Mexicomiut isorlermi assersuisuat. Massakkut assersuisunut akisussaaffik tunniunneqarnikuugami attunnginnissaannut. Taamaammat attoraanni tassa soorlu uani aappaluttumik nittaavigineqartalernikuupput. Straffemillu kinguneqarpoq. Chai Reed straffemi itigartillugu suli maannamut takugunanngilarput. Ja. Minittulli, minittaalluitulli. Suu. Sikkaaritigivoq. 14-7. Kort 7. Umiartuarujoorpoq. Eqqaatsiarnikuugaluarparput aaqqissuisut arfineqalaarsinnaanersut assiliisup nalunaaqutaq takutilaartassagaa kisianni maannamut suli unammissummik nalunaaqutarsuaq takunngilarput. Kisianni imatut tuneqattaarujussuarnikuunngilaq, nalunaaqutaq ilitseqattaarujussuarneqarnikuunngilaq. Nalunaaqutaq malillugu minutsit 27 ingerlareerput. USA-mi arsartut ilaat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma Amituit. Tassa USA allaat takoqqusaarutit aqqutigalugit arsartussarsiornikuuvoq. Allaat takusuutigineqarnikuulluni. Ja. Ilumut taamaasiortoqarsinnaanersoq. Siorna VM-imi pisussanngormat anguniunnertaqanngitsumik USA angutsitaareersoq. Takoqqusaarutit allaat aqqutigalugit USA assammik arsarnermi nunani allani unammisartussarsiornikuuvoq. Aamma ukua pissarsiarisimasaat imminnut sungiukkiartupillassimapput. Malunnarpoq. Kisianni aamma qanormiuna maaggaaruminaatsigaa. Ja. 2008-mi uulleqataarusuppit. Amerikkarmiunnguinnarumaarputit. Amerikkarmiut ilaqutaqaruit tassa naammappoq. Tassa ullip qanoq pingaaruteqartiginerami tassani takoqqipparput. Ullimi Amerikkarmiut aaqqissuissisussaanngitsut immaqa taama. Suu. Sakkortutigissanngikkaluarput maannamut. Taamaattumik aamma aappaatigoqalaarsinnaavoq pissutsit taama ilisinnaanerat eqqarsaatigalugu aaqqissuisut angutereertitaasarnerat. USA imaluunniit Mexico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Arturo Sandoval. Aamma inissilluataaqalugu isertippaa. Taamaalilluni målimi kiassutaasut tallimaalerput. Mexico quleraarpoq. USA femteraarpoq. Kammi periarfissersioqqilerput. Imaluunniit quligiluaqqaannarnerput. Mexicomi assersuisorujussuanngorput. Aamma asaappallaartuulaarlugu. Suu. Minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqarpoq. Aamma dommerinut sunniiniarpasittorujussuupput. Ja. Team timeout USA-miit piumasarineqarpoq. Qanoq nalunaaqutaq takutilaarniarsiuk. Qanortormi. Ala. Aamma qanillisoorpaat. Mexicomiut qularnanngilaq assersuinertik eqqartungaatsiassavaat uani. Aamma Amerikkarmiut anersaartortinnerunissaq pillugu team timeouterput. Matut Annertunerusumik iluarsassaqarunanngillat assersuilluartillu saassussinermi isaatitsilluaramik. Aamma sungiusaasuat misilittagartuugami taanna eqqaallertaareerparput. Taamaalilluni qaqugu pisariaqalersinnaasut aamma ajornartorsiunngikkaluarluni. Minutsimi ataatsimi unillatsiarnerup qanoq atorsinnaanera aamma nalunngilarujussuuvoq. Suu. 66-ernisaavoq. Qaammaallat, aat. USA-p sungiusaasua. Aap. Robert Hedin. Titarneq qanganneqaqqusaanngitsoq tammariarsimmagu isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Mexicomiut isertitsisinnaagunik nikingassutaasa målit tallimaannanngortissinnaavaat. Isersuupput. Januar qulinganioqqooqaaq, 2023 nunarsuarmi pissartanngorniunneq Sverigemi Polenimilu aallartittussaavoq. Takujumaarparput sisamanngorpat unammineq kingulleq naammassippat Amerikap avannaamiut Caribbeaniullu anguniunneranninngaanniit kikkut peqataasussanngorsimassanersut. USA-t kalaallit. Suu, taamaappoq. USA-mi unamminermi målit kalaallit isertitaat 28. Una tamalaat unammineranni ajoriinnagassaanngillat. Ja. Unaana målinik taama amerlatigisunik isertitsiffigineqarneq iluarsisariaqartoq. Ja. Soorlu ullumi kalaallit Cubamut 27-aarput. Nalingiinnarfiusumi. Auli ippassaq 28-aarlutik. Taamaattumik takussavarpummi unamminerit uku tulliuttut qanoq naammassisaqarfigiumaarnersut. Kalaallit finalimut angutissagaluarpata aamma finali unamminerni allarniutaasuninngaanniit allaanerujuaannarpoq. Ja. Taamaattumik qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Taamaaqunaqaaq. Ulimut. 17-10, Amerikamiunut. Minutsit arlaqarunnaarput unamminissamut. Angusinnaajunnaartutut misigilersimassagunik Mexicomiut aamma immaqa sungiusaasuatut eqqarsaatigilersinnaavaat taava finale anguniassagunikku. Taava immaqa aqagu kalaallit unamminissamut nukissat eqqarsaatigalugit mumereernermi arsartut pingaarutillit sipaakannernerullugit uani unamminermi qersaqarfigitinneq eqqarsaatigivallaarnagu. Ja. USA-mi arsartut ilaat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma aspikkaa. Taamaattorluunniit iliuuseqarfigisinnaanagu. Inissillartuppoq, arsaq utaqqilluinnartarlugu aammami ajugaatsiartorsuugami. Ja. Inattartinneqarpoq massakkut Amerikamiut ataatsimik ikinnerunerminni. Målimiit anisillugu saassussigut arfinilinngitsippaat. Aasoqarpoq. Numikkut. Amerikamiut 17-eraaqqapput, Mexicomiut 11-eraaqqallutik. Taanna ajorinnarassaanngilaq uagutsinnut. Suu. Minutsit 15 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Mexico Citymi VM-imut anguniullutik unammisut toqqaannartumik malinnaaffiginerat nangissavarput. Maanngaanniit nipangerallalaarillarpugut. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkorik Sportimi takuss. Taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.